Nasadiki Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, hata vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tena Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba kabla ya wakati wowote, nuru toka nuru, Mungu kweli toka Mungu kweli, aliyezaliwa hakuumbwa, aliye wa asili moja na Baba, kwa yeye vyote vilifanywa, aliyeshuka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na ya wokovu wetu, akapata mwili kwa Maria Bikira na kwa Roho Mtakatifu hata kuwa mtu, aliyesulubiwa kwa ajili yetu wakati wa enzi wa Pontio Pilato, akateswa, akawekwa kaburini, aliyefufuka katika siku ya tatu kama maandiko yanenavyo, akapaa mbinguni, ndipo anapokaa kuume kwa Baba, atakayekuja mara ya pili kwa utukufu kuwahukumu wa hai na wafu, na ufalme wake utakuwa bila mwisho. Tena nasadiki Roho Mtakatifu, yu Bwana, yu mpaji wa uhai, anayetoka kwa Baba, anayesulubiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa mdomo ya manabii. Tena nasadiki kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, na ungama ubatizo mmoja wa maondoleo ya dhambi, na tumaini ufufuo wa wafu, hata uzima wa ulimwengu utakaokuja. Amin. Istevo isena theon patera pando gratora intinuranu ke gis aoraton e pandon ke aorata ke isena kirion isun Christon ton ion tu feu ton monoyeni ton ek patros yeni thenda propandon ton neono fos ek fotos theon alithinon ek theu alithinu yeni thenda upi thenda homousio to patri di uta banda te genete don dimas tus anthropos ke dia kimimetera sotiria katerithonda ek ton uranon ke sarkothenda ek pneumatos agiu ke marias disparthene ke nanthropisanda stavrothenda te hyperimon epipontiu pilati ke pathonda ke tafenda ke anastanda ti griti mera katatas grafas και ανελιθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενο εκ δεξιών του πατρός και πάρει ερχόμενο με τα δόξη κρίνε ζώντας νεκρού ου της βασιλείας σου ου και εστε τέλος και εις το πνεύμα το Άγιο, τον Κύριο, το ζωοποιόν, τον εκ πατρός εκ πορευόμενο, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενο και συνδοξαζόμενο, το λαλήσαν διά των προφητών εις μίαν Αγία, καθολική και αποστολική εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση μικρό και ζωή μέλλοντος αιώνος. Αμήν.